angongkha khoroksa gari bai long travel khaimia borok phiaba tini hingke angbo ekdom rokni simi no kha thonoi ongkhorka angbo thangsinai hinoi but chung gari bai simi a jaga o thangya gari bai oddek thangnai tei hingka ke chung train bai oddek thangnai so baya rok norok ani video no puila ni simi paithak jora nai tong phung ka hambaya rok tabuk hingke phungni 6ta tamui tongo hingke chung thangui tonglayo ang bai ani husband khumulung to Coconut Island ge bokhe ayang dugmalio thangi gari kawina sinai iko kawina khabobo hingke chung tabuk sapai laikha jirania train station o oro phaike no bai khoroksa bai malai rukha bobo khumulungni no chini sini jak no hingke bobo haino ambasao no thangnai aro bo job khai tongo daily no train bai up down khai tong phobo hingke abono kok salai tongo tei chung haino ambasa station jara no thangnai ayang hingke gondasara o hingke chung gari bai thangsinai hingke bai kok salaite ko chini train bo phai rukha ke train phai pro ke angwai sepano train no nai tongmia asuke no bokrong mihim mokol se ko bai thangte ong asuke no sawa hani bage ofilema tongkha ke finally taboke chung kawina kha train no seat tomalia local train seva basa oi nona laikha haipano kok kurei ambasa jara thanan babo busok tei tini crossing bukuri ba asuglet onglia iko chung ambasa o sokpaisi tongkha inke chung tamni bagai train bai oddek tei gari bai oddek thanglaina ni bagai decision mana laikha hingka ke abani kaisa no reason ang gari kawai manya gari kakhena ang kusuk kobakha haini bagai ambasa jora chung jodi train bai phaike to ayang ambasa ni simi Coconut Island jora chung asok gari makaya 78 km se haini bagai chung train bai phaika gete kaisa advantage ongkha train bai phaike bara kom chung khorok noi si 30 rupees hingke busuk si kaham hai dana hingke tabke chung tom kawina kha ambasa bus stand no thangnani bagai iko sokpaikha ke tabke chung kawina laisinai iko kawina kha oboro no ticket mata no bus so kanani bagai bus ticket taninya kha chung chini seat number ongkha 24 tei 25 ani ongkha 24 hingke yang basa tongai kisa funogano ambasa ni view angke to baisa pano ambasa gondasara rogo sogya ku gari bai ambasa hingke to mononogo thangpura train bai jora ma thango station asungno hingke ko chung thangai tongo amase lama oddegon sokpai manile gari jam nangoi si ses oron bathagoi naisingoi ma tonglaikha ayang ungklogo bahaino line romjak jotono line hingke chini bwskango ongkha gari kotor phaijak abotai ferlai malia side ro lai malia lama sikoni bagai hingke tabukhe chung unsulu laite chini gari unsulute lama kisa kuaro phaisi eko haikema side ro laisio ekdom body nangtoi khisima thanglaisio lama sikon sa tebose road ni construction bo choli tongo hani bagi gari kotor phayo hingke in future rogon rok jodi thangpro rogo hingke tobo lama kaham rok phanongoi mano tei bo se watoi bo phai tongkha hingke ba watoi jaga no phayo jaga no satung tongo ama hai ongo hingke ba lama bo pegoi tongkha tei construction bo choli tongma bagai kisa hamya nongoi tongkha ulo rogon rok phaiprakha kaham no mansinai tabukhe bele ekdom watoi sari usinai di bahai ke satung jrang ke tongoi tongkha khasrangkha hingke ang o gari bathak purono kobawai na soka asokan koba khawro sokpai kanke no kobana musungoi tongmani si gari bathak ro kanke ba kobawai na ka tabke leng sokjak aro sitei gari ba asokan no lasoma asokhaba khitar jagoi tongsiwa hanya khitar jagoi tongo bus ni khikrok hingke bokhrom mihim soka iko sokpai kham tabke gonda sorawo oro phai naisingi tongphaika oro ni simi hingke chung Coconut Island jorani bagai tom reserve na jak obkha 1 month sakang no chung o driver bai contact ongjak o driver ni number sabo ro khainke ani husband ni dol Milton hinai borobo hinke bono belai na hambai jono number romani bagai oro phai chung kono problem onlia gonda sora bo sakpaikha driver bo phaika hinke abono bono belai kheno hambai Milton no ge chung tabuk thanglai sinai gonda soran simi Coconut Island so belai no excited
Hingke driver bo belai ni borok kaham kono speed rok chalok ya kaham ke no jono talangui tongo kok sasa belai ni tong thoka oro to chini kebo phano sini jak koriba chung oro sapai ke no sok kaham ke chokbai kok rok saja ke belai ni tong thogo te oro sapai mani le ang kobana rok musing musung liya huk rok kobangma khaini tongo oro huk ni mai matom rok bahai mane ekdom khas rangai thangka hingke yang side ke thaisok bagan haipan thaisok bathai ke koribai kha hingke finally chung sapai kha coconut island no hingke oro sapai mansi te bo hainu hai wati klai jao khai konai di watui khere hainu bathai gora ke phai tongo tei chung sati rok bo tui phaijak ya hingke driver bo sao wati thake sakta angkho dingke ba angkho laya naising tong lai kha watui bo phra thakno hinai hingke chung asok bolong halong biseng bemer habui phainai oro island no sapai manjo aisino kosto pogai thangka lang sangka bakha sakno tong thoka koba kodol ke phai phano omo hai view rok no ke belai no tong thogo tebe se chung chini live khorok no no waisapan sapai ko chini first time si hingke ang to sarai froni simi ama babo jefra pano Dumboor thangna hi sari ang gari kawi mai ani bagai ni phai man ya hingke tini ke tai chung kono nyo wansok lai kha te hai ke tongai onglak thanglai sina nyo hini phai si chung tini phai jak hai ka hai hini nyo tongja khamang so oro sapai belai nyo tong thoka te wati bo sago kisa klai tongo hingke photo rok to kisa bojagai rok tongna musung kha hai pano onek lengoi bo thangka ba Roma thangai rest khailanya hinai tabo thangai tonglayo resort hingke to chung sasa sakang no booking khaijak olora phai nai to goi manya rok ongan hinai pai thangnai si hinai ke koro khe boi booking khaimani jaga tini to chung tei khaiman glak asugara sapaman chonek lengkha hingke abono narak ani video no pailan simi paithak jara nai tong skip ta khaidi tei sabo oro phai resort ro narak tongai thangka je tongjak phai thangjak rok tongkhe comment khlai sadi tei phaya ko rok hingke bo comment khlai sadi kis abo lengjak bathak manao hingke tabo khe abo parong nai abo hainu se kiting jagai thango iko nogai mankhana welcome to Narikel Kunj Island Resort hinai ke botabuk first to ayang thango ticket counter ro chung to oroni bepar kon sia kungki ba kisa sungra na hinai ni eko sungui tongo biang tei tamo bojaga wo chini room hinai nei kenrok no kisa aroni view phunugoi roano eko nai di sungbai kha tabokhe teibo haino hai thangai tonglayo bo trolley sopere raglia waisapro chaka uri thangjak pro ni simi bo kirijaka chennai thangpro lama kisa godur modur hamia jaga o sopre jaka angeno boni chaka trolley ni bufro jani kobose uri thangka angke ba bisingo blanket bo dajak olokheno bo kosto khe asok hilik mano haino romoi se bangkha gosi matoi siwo angke abono ni kirijaki ta kisa lama hamia angke bo sopre ragia nostang jana kirimani bagai hingke koro jono security malai sati ri roka hingke tapke chung sati hunglai reception o thangai tonglayo chabi nana ni bagai iko chabi man kha chini room number kha 101 ke tabokhe kisa sign rok khai thangsinai iko bo sakang no tlangai tongkha ke chungbo thanglai tongo tabo ungklok iko borokhe borokhaino berainani phainai rok ke yang tuisi ma habnai ayang baskang tui gate tongo haipano ayang tui no entry haini bagai yang tuisi chungma habo ke naidi cottage busang naithok ke tangjak katni asokeno watui bai sibai jak ba kuchung tongkha kono phano hadlei rok bukurei tongkha tagong tongkha iko chini cottage ni mung kha saima first o island no hapai kheno chini cottage na sakang manjago first ni cottage na chini inke hablai sinai tabukhe sokpai mani loge no borok iko lemon juice jono kaisa tui rupaika ke obo nungoi kisa totra kachang khaigrana hingke chung lunch ni bagai tam order khaika phonogano iko naidi 2 plate rice
order khaika tei hinke tei khe mix vegetable tei potsa khaijak abo wngkha dal asukno khayo tei kono phano khailia o pothamno khayo hinke pias moso lemon ko tei mano som asukno hinke chungnokni direct no ready khai tui phaijak tongo abo hinke fish fry ekonai di fish fry khai tui phaijak abo hinke to sumui rok thangya haino sere simi tui phaika oro pas bafon tongo tabuk abo baino salai sinai haini bagino tojak tongma bagino dal mix vegetable tei maya sun order khayo ke tei potsa abo hinke chicken fry khai tui phaijak abo bahaino sumia jat khaimang jota fry type tui phaika hinke phaidi sase salai sinai mayo khui sokka tai video shoot khaimalia waisa ma salaka mayo khaiman sojo se khaimalia iko akon gare o sakrup dage ma phaigan ka omde marang so kala ra sasuka tabokhe mai tei sabai tui koi bokra rok soi ekdom fresh songai na khang hinke iko chini saima romna nang tabok tor khlai phunuknai abo phunuknan sakang ang nang no bhatani view bukisa phunukano iko nai di tabok sarik ni 5:30 ta tamui tongo busuk se tongthok ang ke to tongthok jak soka ke phaidi tabokhe phunuk sinai room tour ang phaifro to phunugoi malia lengui thangka ke tabokhe to tuikogoi musui bokro rosui ekdom fresh ongjak jesokpan berai phunuk manonrok no ke bongkha sitting area ke yang podarogang jotono norbai tongkha yang ni phatani view phunuk na hinai eko artificial flower manoro real hainongjak naithotok tei yang window bu fyogoi tonkha naidi iko ang fyogoi rojak haifano tongra thong tei kisa fyogoi no tonnai kho iko yang phataro naidi kisa joto tui no hurei tongo akon tui ka jaro senok hingke ba tui to nok sinai no naidi hingke iko norok dol phaike phano sopa phan thoi mano AC butongo ke menu card bo borok klangi thangjak iko taising order khaimani jong 24 rojak AC ke tabokhe kisa asogoi nagrana ora asok mansi uf asokno relax feel longo ani basa manisi ani bisingmasi krup krap ke peri tongsiu ge phaidi yang bisingo nagna phunuk nai tebo obo ongkha oro mini kitchen hai khaijak oro no borok tea coffee rok jotono robaijak compliment noro tongo hingke abo botongo electric kettle botongo naidi je tui kotong rok khainang na rok ke jotono subida hingke tuibo bottle thai brui manjak tei yang ongkha bathroom plus toilet iko naidi ani cameraman yang go kisa rinori phunogano tam bisingo man towel mano ko shampoo conditioner jotono mano shower botongo kahamno clean ongjak naidi okay tei tam phunuk nai jotono kisa kaham ke phunugoi tongo rinore rusinai nikoro chini mokhang kisa phunugoi rusiwano naidi cameraman ni mokhang te kisa phunugoi ronai ge tabokhe phaidi jong abo soi rusinai tabokhe chini bedroom o thanglai sinai tini salsani bagai chini no phaidi narangna tlang thangano chini bedroom o welcome chini bedroom o narangno ang haike bed rok bojang nakhe markeno phonamo songo nogo bahaino ang bed cover rok ekdom subai bobai drop ke ang saijong goi rogoi manao inke oro wardrobe kaisa mano haipano aina yang kona wongmani bagai asok kaham ka anya naithogya ke obisingo tamman rok no phunogano obisingo iko chini ri rok asok thepjagya haino khidar
kok tharang jak hingke tei oro sleeper jorni mano boni jorsa ni jorsa tei oro mano bag laundry bag hinai kaisa mano hingke yango tongo TV obo tamsanai smart TV rok wifi rok connect khai pano nai mano YouTube rok ani blog se nai pai khata singo chung hingke tabo khe yang balcony bo phailaika kisa asogoi nagrana o jagani table hingke nok singo je nokmani nok bisingo abati khlai jagya ko borok bati phayo hinai bisingo no dabai tono hingke o chair hingke chung kainoi tikhlai na kha hingke oro tongoi norok tea coffee rok nongoi enjoy khai tongmano norok ni je tam sanai khapolma borok no tui eba ke family rong no tui norok oro phai enjoy khai tongmano hingke bo hingke to tong thok jak sokapo hingke bo simi dano video khaini bangbo mono kisa khaigra na ikon ID bo tong thok jak sokapo hingke o ganaro no naikra bo phang waisano bothai thaijak thik chini balcony ni sakabo omak laike chen bokhro gosi thok sanang nai hage ma tongo hai tonglak to ama haike chini wansakung enjoy tip gyani mokolo hije mukum jagi tong muktri phemani omakhe borom kori si chikung chanang ma hayongoi ang khuisi goi ama haike tori thangka ketab khe chung sarik ni kono jaga to berai liya haipano oro buting khaijang nai jaga rogo phai tongkha kisisa sarik ni tabuk 6ta se tamui tongkha ikon aidi haipano ayango ma thangya tala sirojak tubo buskang ma haino kisa berai tongkha tubo thuli angke bam muktri phaipano hingke kisa nobarok manjaga haino sarik ni berai tongkha ikon aidi chini kotes oro ni oro si chung ganarun phai haino berai tongo hingke tabukhe ayang bridge phaising kisa thangoi nayano o gana no haino berai tongkha iko angke serai fro thungoi tongmani haike si thungtok jagoi tongsi obono oro tuibo klaijak kobangma ang tongkha pek iko angoron thungoi tongkha haino oke tabukhe tui juta wani bo juta patla sike waisano blap sasi kagna nikiri boi hanche reke ma phai tongsibo hingke ango brisho sapai ke taisingo to phai pro asuk enjoy khaima liya lengmani bagai tabo hingke haino khab rumai tongthok jagai tongo yang bo bridge bo ikonai di lori oi tongo haike khab rumkhe aboni bagai aram nangjak tongo ang nai desini mukhang tabukhe chongrumo phai TV nailai tongo iko on khai tongo hingke chung tamno nai hingke norokno phunukano chung tamno nailai tong norokno kaham ke phunukano do naidi oroni interior design bo belai no kaham ke no khaijak iko naidi cartoon si chung nailai tong layo koyang mayang tei kono naijang nai kurai abono nai tong laikha ke aboni yagulo khe tabuk chung sleeper manmani hino kalai grana bo hingke to kawina jak ambo kawina grana haino simano hingke ba yos to khai klang sinai no hingko ke chung tabuk kisasa reels khailai nai haini bagai ang ani sindur phungan nai tongo taisingo hingke to tuikuk bai drop bakhnai ranya khuni bagai fuljak liya nongna room to rok phunuk pura hingke tabukhe sindur phuloi kisa reels rok khainai hinai wansagino igo phuloi tongkha iko phulbai kha ang aina ba satui phaijak liya tona hin tongmani no moi to pogai kabai phaijak kahini bagai kaham ke no gya aina kotoro hingke iko nongna tabuk kisa phunuk nai chung sabol log ya bui baksa hino ano logo hinai nongna phunukano iko bosite kisa salogo logya bobo soman no klayo haipano boni khe bakhnai tesa kuchung ni bagai logma hai chung ekdom soman chi tabo khebo order khaina nai tongo maimui iko sapai kha chini maimui order khaimani chung tamo order khaiga phunukano রাইস এখানে দুইটা দিয়ে দিছে একলগে তাই এখানে পাপড় চা ডাল আর এখানে মিক্স ভেজ এখানে পনির
আর আলু জুড়ি স্যার এখানে আলু জুড়ি আর এখানে হলে এলোসি স্যার আর লবণ দিয়ে সুইচ আছে Hingke baya rok tabuk jong mai chalai grana tini ni video na oron mo thaksinai ken rok naising tongdi ani next vlog na jong khana phungni simi boro berai boro thang boro tong tei jong oro sal busuk tongnai narong na jotona update runai tei narok chajagi tongkhe video no like khai di hambai puilan simi paithak jara nai tongma bagai bye bye jotona no hor kaham